Hello, my beautiful people. It's your one and only Lady Joy. If you have not subscribed, what are you waiting for, my darling people? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, when today just dey sad, really, like, today really dey sad. I no just dey happy at all for the news wey I just hear concerning Ada Jesus just now. My darling people, things dey happen for this world o. Things dey really dey happen. The things dey really dey happen. Wetin come dey happen? Upon the prayer wey we pray for Ada Jesus, upon the prayer, everybody come out pray. All the native doctor come out, pastors come out, everybody come out say, "God, Ada Jesus must not die." God, wetin come happen? After the birthday wey dem do for am of recent, God, wetin dey happen? Ah, we no fit ask God why. So that kidney problem, upon as Ada Jesus battle with that thing reach, Ada Jesus now we still hear say e don still kpeme so. Ah, God, wetin dey happen for this world? The life no balance. The life no balance, eh? God, God, abeg. Like, I no just know what to say again. So sad. I just feel for the family, wetin dem go dey pass through now. After that money wey Odumeje bring, dem say dem no need am, dem must return that money. Nobody really know whether that money really dey evil. We dey battle with that money right now, say dem go return am. Na im we come hear another news now, my darling people. Wetin dey happen for this world? If I dey talk am say this life no balance, e no balance, e no balance at all. God, why? Ada Jesus, may your soul rest in perfect peace. May your soul rest in perfect peace, because you really suffer before you come kpeme so. You suffer, no be small. The whole world really love you. We pray for you. The whole world pray, may Ada Jesus heal. The whole world pray, say Ada Jesus must not die. Ada Jesus must not die. Everybody really pray, dey happy. Say, "Hey, oh God, Ada Jesus don dey recover. Ada Jesus don dey recover." Now we come dey hear this one now. Wetin dey happen, God? This Ada Jesus kpeme, e really pain me. E pain the whole world. E pain everybody. God. Ada Jesus, may your soul rest in perfect peace. I just pray may your family fit bear the loss. Your husband, I pray make the family fit bear the loss, because e no easy to lose somebody. E no really easy at all. I feel for your family, really. I feel for you. Because you be don dey respond to treatment. Everybody come dey happy, say, "Oh, Ada Jesus don dey respond to treatment o. E don dey dey okay o." Now we come just hear this one now. Now we come hear this one. Ah, God, why? Ada Jesus, may your soul rest in perfect peace. I pray may God receive you. May you dey heaven. God. E pain me o. E really pain me. We never even expect this kind thing for now. Everybody be don dey happy say, "Ew, Ada Jesus don dey dey okay small small." Now we come dey hear this one. God, I just pray may your family fit bear the loss, eh? I just really pray. May your soul rest in perfect peace. May your soul rest in perfect peace. Na only that one we fit tell you now. May your soul rest in perfect peace. Ada Jesus is finally gone. It's gone. God. So, so painful. So painful. May your soul rest in perfect peace, my darling. Bye, everybody. Bye. Una help me give am the last respect. And the last respect now e come deserve from us now. May your soul rest in perfect peace. I pray for your family. May God fit give them the mind wey dem fit take bear the loss. Thank you, everybody. Take care. Bye. Wherever you are watching me now, may the good you do in your life bless you. May the good you do in your life show you mercy. So I'm doing this video regard what is happening and what I'm seeing in social media about Ada Jesus. She is a sister and she's a good friend. And when I saw those things, I think twice. And I said that I have to make a video about what I saw. And I'm using this opportunity to tell their family that they should have faith in God and they should plan ahead. And if there's somebody who have the number, let them give me. I want to call their family because I'm trying at that line since it's not going. You understand? So I want to talk to them and tell them that they should have faith in God, because God is the author and God is the finisher. There's nothing God cannot do. But I thank God that I saw what I saw, and I now know what I will do by the grace of God. God will help her. She will be healed. God will help. Amen. And I'm using this opportunity to tell those people who are taking glory, a person you cannot create, you are using it to shine, putting it in social media so that people will follow you, so that people will talk about you. Any man that says that he is God or he will tell God what to do, if that man can see his life after death, the man will shed tears, because no one is like God, and no one will tell God what to do. You cannot say that this person insults you and you pray and God answer you. It's not God that answer you. And all those things that you people are doing will expire soon. 12 ya akụ. 12 ya akụ. You will now use somebody that you did not create, somebody who God created, and you are using it as a caricature, telling people that you pray and God answer you. This one will tell